Fíjate bien en esta escena. Un repartidor se dirige a entregar un paquete a una casa, pero no es una entrega cualquiera. Cada vez que va a esa dirección, lo espera el mismo y temido guardián del lugar, un gallo territorial. El hombre avanza con cautela, observando al gallo de reojo, porque ya sabe lo que se viene. El ave, en cuanto lo ve, se pone alerta, como todo un guerrero dispuesto a defender su territorio. El repartidor entrega el paquete con rapidez, pero al salir, comienza la batalla. El gallo se lanza sin dudar, dando picotazos y saltos como si fuera su deber proteger la casa a toda costa. El hombre intenta espantarlo, retrocede, da unos pasos atrás, incluso lanza una patada, pero el gallo no se rinde. Con su orgullo intacto y el pico afilado, sigue persiguiéndolo hasta que el repartidor, sin más opciones, sale corriendo hacia su vehículo para ponerse a salvo.